pusing ke kami daralong. Ban adwan mo, King Diyos, ke kaming kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming bitan at isablang bansa diyan mo kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King laguning ipampong, king anak, ampong, king Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpan tayo ko King Diyos, ipang mayupayang tutu, dinalang king banwat yato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong na ginuta mo, pinagliiking upaya ng banal na Espiritu, mibait siya kay Santa Mariang Berhen, linasa lalam ng upayang Punsyo Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pipata siya banwa, makalukluk, wana ng Diyos, ipang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampong mga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangamatawad na rin kasalanan, king pangasobre na rin mete at king bie alanangga. Amen. Amen. Ipami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datangke kami kayarian mo, ipamintuaning loob mo, kitisulip antibanwa. Ingka kanan may King Aldoldo, ibiyam kaya kami King Aldong ini, ang poni pataw mo kaya kami, salami kaya ko. Ang tingin pang matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso, nung igapos mo kami, insablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampong, king anak, ampong king Espiritu Santo. Ang timoy sa dyan, ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon at kapilan man, manggamang king alanangga. Ing misteryong pigunaman tamong ngini ang misteryo ning ligaya. Ang unang misteryo ning ligaya, ing pangasobri ng Mebye Jesus. Ipami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datangke kami ing kayarian mo, ipamintuaning loob mo, kay tisulip antibanwa. Ika kanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni. Ang poni pataw mo kaya kami, salami kaya ka. Ang tingin pang matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso, nung igapos mo kami, insablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka,
Nuwan ka ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampung king anak, ampung king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananga. Amen. O Isus ko, patawarin mo king kasalanan. mi. Ligtas mo kami king api ng impyerno. Iuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing ikaduwang misteryo ning ligaya, ing Igpami, pamaytas na banwa Hesus Kristo. igpami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami ang kayarian mo, mi pamintuan ni loob mo kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibye mo kay kami, king Aldo ngeni. Ampon patawad mo kay kami ring sala mi keka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga imo kay paisaol kin tukso no ni ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ing ganong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman ang buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ing ganong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman ang buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ing ganong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman ang buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ing ganong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman ang buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ing ganong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman ang buwaning at siyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka, nuwan ka kanin sa blambabait, nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka, nuwan ka kanin sa blambabait, nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka, nuwan ka kanin sa blambabait, nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka, nuwan ka kanin sa blambabait, nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka, nuwan ka kanin sa blambabait, nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimuin sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus O ko, Jesus ko, patawarin mo patawarin mo king yung kasalanan kasalanan ni. ni. Iligtas mo kami king api ni impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kekang pakalulong. Berhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan Ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ikatlong misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning banal na espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpami at sukabanwa mi sambaning lagyo mo, datangke kami ing kayarian mo, ipamintuan ning lob mo kay tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldongeni. Ang poni patamong kaya kami, sala mi kaya ko. Ang tingin pa matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintukso, nunigapos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwang ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwang ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwang ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwang ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babaye at nawan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya,
Inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong mga kasalanan, ngenit king oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayong mga kasalanan, ngenit king oras din kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampung king anak, ampung king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Iuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastor, Pakaluluwan mo kami. ing kapat na misteryo ing ligaya, ing pamiuli ng banuan ding anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at banwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibano. Ing kakanan mi kingaldo waldo, ebye mo kay kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga imo kay paisaol kintuksuno ni ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka rin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamanin buwaning at siyan mi, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ingginong Diyos at ka. Nuwan ka kanin sa blambabay, at nuwan niya panamaning buwaning at siyan mi, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ting kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimo, insadya ng ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O O Jesus Jesus ko, ko, patawarin mo yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Iuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin mga ilangan king kekang pakalulu.
Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calunsud. Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastul. Pakaluluwan mo kami. Ikalimang misteryo ng ligaya. Ing pangakuruna na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yato. Ipami at ka banwa, misamba ning lagyo mo. Datang kay kami ing kayarian mo. Ipamintuan ning loob mo kay tisulip anti banwa. Ang kakanan mi King Aldoldo. Ibiya mo kaya kami King Aldongeni. Ang poni pataw mo kaya kami sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa Saul kintukso, nunay gapos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mi kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mi kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mi kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwang kakarin sablang babayi at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong mga kasalanan. Ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Isus ko, patawarin mo ing kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalong na rin ang mga ilangan king kekang pakalululo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calunsud. Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Daon. Birhen ka pong kalisinisining bayo ka, mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ing ginong Diyos sa tsukeka.
Nuwang ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birin ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong manganak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsokeka. Nuwang ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birin ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mong manganak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsokeka. Nuwang ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kay mga kasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampung king anak, ampung king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyay ampun niyo mo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikangausan mi, ikang pipalakwan anak ng Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralong king mga tatangis kiniking karinanin luwa, nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ampunang mapupus na yung pangalako mi keti sulip, ipakit mi kay kami Jesus, imbunga ng masampat ng atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santang Mariang Berhe na mayumo. Ipanalangin mo kami o Santang Indoning Diyos. Bami nga pangayon tuliran na bangnan, impangako ng Jesucristo ang ginumi. Amen. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, kinbiyen at kamatayan, at mga subi ng mebye, pipakit na kay kaming ablas nimbiye alanangga, daptan mo sa po king uli ning kasanto-santusa na so Rosario, ning Birhen Maria, apakaris rasan mi adaptan ning kanam nanda, at layon mi nga kamtan ning pangakura. King uli namang Jesucristo ang ginoomi. Amen. Yan asa, king lagyo ning impa, ampun king anak, ampun king Espiritu Santo. Amen. Amen. Good afternoon po. Good afternoon po. Ing kalabing siyam ay Aldo ni Flores de Maria. Dalana ning Maria, ing dilana na ning kayang anak. Kanta. Makuyad. Aldo, Aldo kang Maria, gagaleket malsinta, uling yaing kekeng indo, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reyna matas dili, ausan miyang Birhen Indo, malugod kekeng tutu. Kilagyo ning ipampo ning anak ang puning banal Espiritu. Amen. Manatili sana kay katami pamaglingap at kapayapan ning Ginoo. Amen. Pamuklatayamano. Mayakit ang gangini karing sarili tamong biye at karing biye raring may aliwang pamilya.
hindi damtamong makiyagom ning Diyos king biyero. Jesus at Maria, imbiyening tao, sumangid ning kaburyani iti ning Diyos. Piyabiyang kasakitan at kanayan, bistat man indune ning Diyos si Maria. Imbiyena mililigtas king pamagdusa at kasakitan. Damdaman tamong ngeni nung makanano ng pepabalo iti ning Diyos. Kang Maria, aduan tamo kang Maria, ing kalupa na makasadyata na sana. At talang nano mang kapikunuan tupad tamo king misyon na papabal ake katamo antimong tune Kristiyano. Panalangin na pamagmula, manalangin tam. Igpa, king alimbawa at pamamilata ng Maria, hindu ng Jesus, ipagkalume kaya kami grasyang tanggap, king kasakitan at kapagsubukan, adatang king biyemi, antimong tunay Kristiyano, at ating matibay kapanaligan, king kasopan mo. Ikang lulugod kaya kami, nginit kapilanman. Amen. Pamamasang iba't king ebanghelyo, agpangkang San Lucas. Mira singaldo banto parandari Jose at Maria, ingiyutos na ning batas ng Moises, ban gampanan ing seremonya king pamaglinis. Inya delare ing anak king Jerusalem, ban idawon de king Gino, itiya ing makasulat king kautusan ing Gino. Ing balang panganing lalaki, kailangan niyang mitalaking Gino. At mintala naman ka rin mi daon sakripisyo. Antimo ingiyutos na yung kautusan ng Ginong, kaparis at pati-pati, o kaya aduang pitson. Ating meto nga lalaking manok na ang karin Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Meto niyan taong mayapat makitakot king Diyos. Panayan na ing pangailigtas na ning Israel, ing banalay espiritu at kaya. Pepabalo na kaya ning banalay espiritu, king Eya mate hanggang ene akit i Kristo. Apengako na ning Ginoo. King agyag na ning banalay espiritu, linubay Simeon king templo. Inyang ding pengari na Jesus delare king templo, bandaptan ing yutos na ning batas. Kimo na ning Simeon ing anak karing kayang takde, at pepasalamat siya king Diyos at ngana. Ginoo, ngening tiparan mo ing kekang pangako. Pabran mo na ing painawa ining kekang alipan. Ikidana mo rin ding matako ing kekang pamagligtas. Akekang sidya king arapan daring sablang bansa. Metong asala, apakilala king kekang dalan. Karim pag-ano, at mo niya dangalan king Israel, akekang balen. Mipamatula rin pengari na ning anak king sinabi ng Simeon tungkol king anak do. Binendisyonan na lang Simeon at nganak kang Mariang indo ng Jesus. Pinili niya ning Diyos iting anak para king kapahamakan at kaligtasan daring dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda, iba't king Diyos, dapat king dakalataw libakande, at ikaman, may taglusan kapuso king lungkot, at kasing laram ning metong asundang. Banketo makilala laring lihim, dang simpan king puso ring dakal. Itiya ing may pabalita ning kaligtasan. Kapuriyan kaya kawa Kristo, pamigunam. Inyang daw ni Jose at Maria Jesus, at dimdamdeng mga mano, yung propeta Simon. Ditak-ditak, may lino kang Maria, ing dalana ng be, ning kayang anak, at kaya mo namang dalanan, at dalanan da naman ding manalig at tutukiking kayang anak. Ing ninong mang tutuki kang Jesus, dumalan niyang kasakitan. I Maria, ang timong induna, at talatuki ng Jesus, magkasakit siya. Ing sundang tandanan ning kalungkutan, sinabi ning propeta Simon, mitaglusan niya king metong asundang, ing puso ng Maria, Paul na ning kayang anak. Talagatukin ng Kristo ay Maria,
hanggang king dala ning kasakitan. Alanino maning makaigit, king lungkot, adela nana, at pibata ng Maria. Talagang Maria, ing Mader de la Rosa, indong magdusa at metando sa puso, king pataram, ning kasakitan ning anak na. Metong at tanda ning lugod, at pamanuki kang Kristo, yapining pamusan king krus. Nino maninge mamusan king kayang krus, at tuki kanako, malyaring alagad ko, nga ng Jesus. Ing tunay lulugod, tutuki kang Kristo, yahitang makasadyang mamusan king krus, kalupa na at malyaring magdusa, hanggang king kamatayan, nung kailangan. Eta sana magdulap biye alang kasakitan, uling alang biye anting kaniti, bagkus kalupa ng Jesus at ningkayang indong malugod, at lauslub, masaya talang tanggapan, din kaya katang kasakitan, alang-alang kang Kristo at kambena. Ing kasakitan, yapin ing dala na ning lugod, maging tapat at daliseng lugod, pauli na ning kasakitan. At ing kasakitan, kasuglong nening kay katang kaligtasan. Ngini manahimik tamong saguli, bang migunam at manalangin, agpangking mensaheng dindamtam. Dalita pakibat, yung pakibat tamo po. Paulo ning lugod mo, o Ginoo, iligtas mo kami. Pahuli ning lugod mo, ho Ginoo, iligtas mo kami. Kaya ka, o Ginoo, karin ko magsantong, kapilan man, mo paintulot ing mabigo ko. Ikabos mo ko king ulining kay kang pakalolo, pakiramdaman mo ko at marapal mo kong saupan. Paul na ning lugod mo, o Ginoo, iligtas mo ko. Maging metong kang kutang santungan ko, metong akotang, matatag ang magligtas ka ko. Huling ika kakong kuta, ika kakong bato, tayran mo ko't antabayanan. Pahuli ning lugod mo, o Ginoo, iligtas mo ko. Luguran niya ing Ginoo, ikong sablang banal, tatagan nyo ing kekong sarili, at pasiknangan nyo ing lobyo, ikong sablang manalig king Ginoo. Pahuli ning lugod mo, o Ginoo, iligtas mo ko. King saup ning grasyang ibat king Diyos si Maria, meging tapat siya king pamananggap king kaburyaning Diyos. Sumangid ning kasakitan, hadaralanan niti. Manalangin tamo king Diyos, sayaduan tamo, ing kasaupan ng Maria. Ngatang sumabi, Indong Maria, ipanalangin mo kami. Indong Maria, ipanalangin mo kami. Ginobirian nung Maria, maging santungan dering masakit, lunusan mo sat saupan ding manandaman king kalado at katawan. Kapamilatan ng Maria, manalangin tamo. Indong Maria, ipanalangin mo kami. Gino, birian mong Maria, maging indumiya naman. Aduan miking maging kayansana ing darala ng kasakitan, ding magkakasakit, ding kiglungan akalma, ding hanggang halang kapanintunan. Tagkilan mo sana rin ang puso mi, banketa, lingapan milat saupan, kapamilatan ng Maria, manalangin tamo. Indong Maria, ipanalangin mo kami. Birian mo Ginoo king Maria, mayaw siyang Master Dolorosa. Sana pamatulan mo ring malungkot at mangulila, kapamilitan ng Maria, manalangin tamo. Indong Maria, ipanalangin mo kami. Aduan tamo ngining saritang kayaduanan. O Diyos ay pami, malagod mo sanang pagkaramdaman din ng anak mong kikilala king karelang kainan, at lubos manalig kaya ka. Balomi, ngala kang imbot no niya mo ing kanawan, miya manggaman king alanangga. Amen.
Indung banal uliran mi ingke kang kalinisan ing puso mi tagulaling kekain duming birhen ing maro kemi nadaptan ing puso babye subyang. O Maria, O Maria, ibigay mo'y bendisyon mo. O Maria, O Maria, ibigay mo'y bendisyon mo. Indung mamo, ing bulan mo, pagmasusyan miyangan. Sampagalaring yang pangmi, pakadurup akeka, hing maroke minadaptan, ing puso babye subyang. O Maria, O Maria, ibigay mo'y bendisyon mo. O Maria, O Maria, Ibigay mo'y bendisyon mo. Tauling panalangin. Manalangin tamo. Ginuming Diyos, biriyan mong makisanmeto ngay Maria, king kasakitan ng anak mo. Bustan mong makisanmeto nga naman ng Santa Iglesia, karing kasakitan ng Kristo. Ay ngeni, mirarakayan mo naman, king pangasubli ng mibyening kay kanganak at ginumi. Manggaman king alanangga. Amen. Panalangin para kang bendisyon ng Ginoo. Ang tabayan na katasana ning kalulong Diyos at di na nakatang kapayapan king kaya katang pamibiyebe. Amen. Idayo nakatasana ng Diyos king iganaganang kaligaligan at di na ano sanang sikanan ding kaya katang puso king kayang lugod. Amen. Palablaba na sana ing kaya katang kasalpantayanan, pag-asa at pamanlugod, ayapusan tayo sana imarayong induta. Amen. Manatilis say kaya kataming Diyos sa mayupayang pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana po, kinginduta mga lang hanggang saw. Indungalang musing ke kake daralung banaduan mo King Dios kekeng kailangan Ave Ave Ave
sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ningnuan ay hinduta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan, no? Ban parangalan tayo at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adwan tamo po, impakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod ming dibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubli ng mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan miting matas adangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan ming pakalulwan mo kami, mibiyebye ke sana kapilan man antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalung, lawen meiting yatong tilpakan mo, iyat chat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo sanaing kekeng dalung, lawen meiting yatong tilpakan mo, iya chat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin nobeno, pakamalan ay induning alang hanggang saw, manibat king krus,
Jesus, binyan na kake kami, ban maging indumi, ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kekang anak, ngeni nga duwan ming kekang saw, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato, kaluguran na indu, biriyan mong di na kaya kaking kasakita na ning kekang anak. Ulining si kanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian, agyange mo atalos. Ikamima natin kayang krus ampon kapag subukan, paminsan-minsan may bug na kayang misaldak akapibabatan. Lusok mimpa kamala na indu, idake mo kami, king margul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatano nganding panalangin mi, kimbage, anong makanano lang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, banadalami ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalos, king nino mandara kay king krus ng Kristo, alang salang dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indu, nangisipan mila rin kay king pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karingaliwa, saupan mo kami ngayapusan da ko, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsukete makipagnobena. Pagamwa mo mi kaya kakekeng indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig, ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo, King Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indu, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan, ami kawani ke kami, king igpang at syubanwa, at kimbalang metong at metong ke kami, king mit mong kapanaligan ke ko, bibili ming sarili mi, lalamning mantuning mapanlwalo mong indu, at panatig kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibalebale. Indumi nga lang hanggang saw, pinilira kang reyna ning keking pibalebale. Bendisyonan mo la ring keking pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sananging sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananong inglugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalat sanat pakamalan, ding anak apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ng tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ding anak, banluguran dalat igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kaya nakangeni. Dinan mo kengan masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ingke king dake. Kanita, maging santunganin ning kapayapan ning kaya kaming pibalebale, anti mo yung sarili yung pibalebale karin Nazaret. Ikaying kaya kaming uliran, saupan mo kami bandagol aldoldo ing tuneming lugod king Diyos at karing paraming tao. Ban kanita, in katuliran, ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabiluganing pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan kinginduning alanggang saup. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanggang saup. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamawas kami keka. Malugodayin do, saupan mo kami.
Bamikat mo ang kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bangal doldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ko. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang maging mamo kami magpapakumbabalob, antimoy kaya anak kay Jesus. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang pitakutan ming pangabating naning pami kahalaguran mi king Diyos, kabang kaba, pal naning kasalanan, emi sinisyan. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang paratiming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang atalos ming Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang aldoldo manalahin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras na ning tukso. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang atalos ming ulaganing pamanyang baking Diyos, abi-abi king Eucharistia. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilataning maralas apa makinabang. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang igalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal, karing haliwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang pakilala ming dangal na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang akilala ming dewa ka na ning pamagdulop kin sarili ming kapakanan, neng ati namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang gunyat kami parahing matulid, apahan palaganap, kimpibandyan na niting yato. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang idake milaring aliwa king gilingan mi, parahing kasaplalaning komunidad. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban tanggapan mi king katungkulan, king komunidad, king espiritu inun tapat apaman yoyo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Baning banal espiritu tariana ket pasik ng ni Santo Papa, ding obispo, anding amponding pari. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bami pagkalubang kaming dakalabokasyones, king pamagpari at biyerelyoso. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banga dalami imbelwan at lugod kang Kristo, karetang pa makibalo kayo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banking na naman natuklas dat papalto kapayapan ding tao, balo ming kilalanan, king Diyos, siyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinaning igpang at tsubanwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang kanita matiya kami tsuking kapayapan, at pamikakasundo kang Kristo, ampong karing paraming tao. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bang may pamatulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, pal naning kapanaligan mi, king ginong sinubling mebie. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banding kapatad mi ngayaw na bie, agad na lang medakayan king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami ingalangang gamong sao. Ginoo, binyemay Maria kaya kami, bang maging duming, makatalagang sumawap kaya kami, himbalang penandit. Ibiye mo kaya kami, hinggrasyang maksakdal kami kayo, hing nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngaduan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang ko, paso, induning Diyos, induning Diyos, o
kekang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantu-santusan ni Eucharistia, sa sambanda ko, metulay ngigpa, king iya ampon ikami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasunduning sabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kaming grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat mingigpa, para kaya kami. Laus kesa nalub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ngalanganggang igpa, para king kalam ning biye, lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para ke kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para ke ko. Baboning sabla, pasalamatan mingig pa, ing tinubod na ke kami, bilang pe kamaraguldiling tanda ning kayang lugod, bani kabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye, pasalamatan da kagino, ing binyeme ke kaming mismong indumo, ban maging indumyang alanganggang sao, mananunas sanang ding dakalakalam, at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, uli na ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangganang sao, ning malugod mingindu. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na, kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligayam pon kapasalamatan, ang gaking ngalanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, pinako mo rin kekeng kasakitan at pisanan mo rin ke kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami ingulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo, ingdeta sanang anggang ating kapanamdaman paulining sakit, akilararaking makabilang lakaring mepili ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginoong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye, ning bugtong mong anak, depat mo yung pamanatbos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo king sakramento ning Eucharistia, saupan mo kami bandagula lang likat, ing bunga ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your
your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mm. King lagyo ni Gigpam, puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen.
Pagat panapon po karing sabla, kaniting banalamisa, yabetala po karing kaya katang panalangin, ing kapasalamatan daring District 2, Barangay Balas, Barangay Potrero, Barangay Maliwalu, lalong-lalo na rin Mr. and Mrs. Remigio Crayon, Mrs. Lilia David, Mr. and Mrs. Roman Perez, Mr. and Mrs. Rene Manyalak, Mr. and Mrs. Jimmy Gomez, Mrs. Esther Payumo, Mr. and Mrs. Ruel Sison, Marlon and Winnie Gomez, Mrs. Carlota Candelasa, Marian Briones, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Canberra Puring Karelang Pamilya, Antimurin I. Paulina David, Zenaida Flores, Jonalyn Yumul, Juanita Basco, Lenny Precious Dizon, Lani Guevara, Agnes Tan, Violeta Pasion, Juanita Santos, Tess Gutierrez, Inocencia Pineda, Benjamin Escoto, Lita Aba, Beth Javier. Kapasalamatan na pong Sita Celis, Erwin Dizon, Beth Manuge, Dolly Canda, Annabel Reyes, Jesus David, Teddy Di Mabuyo, Robin Di Mabuyo, Grace Di Mabuyo, Linda Mercado, Yawen David Canberra Puring Karelang Pamilya, Special Intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Rodrigo Roque, Canberra Puring Karelang Pamilya. Birthday blessings para kay Chomar Romero, 50th birthday ng Marilu Torno. Peri Batak, Martin Jimwell Angeles, king kayang 16th birthday. Para king quick recovery ng Andre Louis Pineda, complete healing ng Chan Nico and Meiji Rose Santiago at Amelu Bacani. Para king death anniversary ng Billy, Emerenciana, Aurelio, Nelia, para king 9 days ng Alfonso at Lydia, para king 40 days ng Jonicia, Oscar at Dani. First death anniversary ng Jose Perez. Kingalanggang kapainawan da rin kaladwa dari Virgilio, Leonardo, Josephine, Albina, Moises, Lydia keng kayang 9 days, Leonor, Noli Sr., Edwin, Rodolfo, Gonzalo, Loretta, Ligaya, Jennifer, Bonifacio, Odi Genesis, Benita, Jose, Maria Pilar, Eloisa, Virginia, Juan, Juanita, Segundina, Indalicio, Jose, Virgilio, Petronila, Ricardo at Javier. Anting meto nga pamilya, makiabetahan po ngeni king dalita pamuklat.
Saya kao apinili ning Ginoo amitipon-tipon keti king banal ng lagyo sa lubungan niya't kalitanan o meto sikluban purian niya't pasalamatan ing Ginoo at tiyubusal tamo. Ing Ginoo at tiyubusal tamo. King lagyuning ipapo ning anak, kapo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimurin. Kapatad, makatipon tamo king dulang ning ginuban pagmasusyan iting banal na Eucharistia, king pamagdebosyon, king induling alananggang sao, at pablasang adisin webiya, in bulan, kay katamo yang tatalaga king parokya ning Maya Papastol, king pamagdebosyon naman, kang San Jose, kaniting Banwana, kay katamo lang ipanalangin ding District 2, at di karelang familia, dempong miyayaliwang barangay Manoknangan ka rin, king pagdualuno sana tantabayanan San Jose. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawat talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, pisan metungan me ing kekang iglesia king banal na Espiritu banasoy wanda ka king mabilog bing puso at makapagobra king biyabiyabe kambening dalise lugod ay alang sakim akapagnasan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ning ginuming Kristo ng anak mo ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu metong mo king pangadiyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Pablo magsalitaya karing mga tuwa ning iglesia ning Efeso, nga na. Ingatan niyo sa ingkekong sarili at ing kabilugan akawan a binili ning banalay Espiritu king kekong kapanibalan. Pastulan niya sa ing iglesia ning Diyos, apemuhuna na king mismong daya ning anak na. Baluko king kalakoko, ding mga bangis ahasong gubat datang labu sa liyo, at ere patawaran di takman ingkawan. Agyang karing kayabe yu mismo, atin busal yu ang magsalitang kalaraman, barong ataki king kamalyan ding kapatad. Uliniti, mingat kayo at tandanan yu nung makananong king Aldo at Bengi, kilubding at lungbanwa,
era ko semalan tiro. Ang gaking petakanan keng luwa ing balang metong at metong ke kayo. At ngeni panibalara kayo king kalingapan ng Diyos at king amano ng magdalang grasya. At inyang kayo payan mitalakad ke kayo at magkalob king kanwanan asasadyana para karingkeyang sablang pinili. Kapilan man, ala kong pigimbutan, king ke kong pilak o ginto o imalan. Ikayo mismo baluyo nung makanano kong ginamit ding gamat kung deni king pamagobra, ban panintunan ko ing kabiyayan a kailangan ko at kailangan ring kasawop ko. Depatan ko ing makanyan bakong ipakit kaya kayo, nung makanano lang sukat pigisan ing kaya katamong sarili bansaw panlaring may na. Kabang gaganakan talaring amanong sinabi na ning Ginong Jesus mismo, lalong atin kanwanan king pamamye kesa king pamananggap. Kaya rin ang migsalitang Pablo, siniklaw diyang kayabera at menalangin. Kikiaklangan, kinawul det penuma kabang mamun yakarela. Penamdaman dang lalo itang sinabi na king erane akit pasibayo. Kay bat inantabayanan de ang gaking barko ase kayana. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ikayong sablang kayarian, ing Diyos kaya kayo yang dalitanan. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kay kayo yang dalitanan. Kaya kang ipabal, O Diyos, ing kaya kang kayo payan. Ing upaya mo, O Diyos, ape pakit mo king panawon amilabasan. Ibat king Jerusalem a kaya kang templo, anong nuding ari kaya kadarawon lang regalo. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kay kayo yang dalitanan. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kaya kayo yang dalitanan. Ing Ginoo dalitanan niyeng kapurian. Ing Ginong maglakbeking banwa, ing banwang milalo na tuwa. O yan kaya kayo yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan. Ing kayo payaning Diyos, kaya kayong ipasyag. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kay kayo yang dalitanan. Yaing magari king bansang Israel, at kayang upaya king banwa kaya kayong akit. Karin ketang sangtuaryo ng tuknangan, ing Diyos tunay ang pagmulalan, karing kayang memalen, yang babye upaya at sikanan, ing Diyos kaya katamo yang purian. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kay kayo yang dalitanan. Parangalantaya po yung maya pabalita. Itubod kaya kayo ing espiritu ning katutuan nga naning Ginoo. Tayra na kayo papunta king kabilugan a katutuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kag San Juan. Ligaya keka o Ginoo.
Tinalangaya banway Jesus at nga na, ipang banal, ingatan mo la king kapamilataning upaya ning lagyo mo, lagyong binye mo kanako, ban maging metong lamo ang tiboy kata, metong katamo. Kabang kaya berako, iningat ko la king kapamilataning upaya ning lagyo mo, ing lagyong binye mo kanako. Iningat ko la at metong mankarela, alang me bating. Subali mo king metong akusang lub, migpakabating ban matupad ya ing kasulatan. Dapot ngeni papunta na ako keka, at deting bagyo sa sabyan ko lakabang ati ko keti king yato, balang mikatmuan, lubos king kanakong tula. Binye ko karelay nga mano mo, at pi kasama na laning yato, uling ela para king yato. Antimo ako, eko para king yato. Ekwaduan ke kay ngilako mula king yato. Nunailisya mula king marawak ng makananong ako, eko para king yato. Makanyan la naman para king yato. Gawan mo lang keka, king kapamilataning katutuan. Katutuan ingamano mo. Nung makanano mo kung tinubod keti king yato, makanyan kula namang tutubod king yato. At king ulira, babye ko keka, ingka kong sarili, ban ilaman, tunelang maging keka. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan. May pagat panapon po. Andat po simbayang ordinary day ma. Kasi pusong Sunday, kami nga mi papamilya, muntaking pisamban. Pero ning kaya makipagnobena ya mo, o kaya sung biyernis muntaya po kita kingapo, kingangiles, agad na akong tuki. Taryana na ako, tara, tuki ka kanakwan. Nga siguro ya kung may kapagpari, karing pitong mikakapatadalalaki ne po. Watang tuki na ako kanita, mga dine, ning kaya rin ng misa, si Claudia pa. Ako kaya sarili ko, nanong ang kayang pikatak-katak ng mako nga ako. Nanong pa kayang, yung kaya rin kalambat na naning misa nga ako, may kametong na kayang oras. At kay ba't si Claudia pa nga ako? Panayang ko naman rugo, talata lang nga. Ikwa ko no nga bilang ding babagwa, mabilog a pisamban. Mamurin po rin po. Maralas santita. Bakit? Kasi maliswas na ako. Kalwal mi po kitang pisamban, ating magtinda ka rin. Salina na ako pong chocolate. Di ba chocolate yan eh? Tsaki ne po yata ngayon. O yan, salina ako pong antita. Pero habang daragul ko, yung malapit na akong lugub seminaryo, siyempre medyo balo mo na yung pamangadi, medyo balo mo na nung nano mo yung kaibat na nitang misa, mag-meditate kang bagya. Kit nang ke nga ko, o ma, magsang nakuha ko, nakalamba mangadi. Nanungan mo yung pikate-kate mo kaya panalangin mo nga ko, anang may kibat. Imbong panalangin ko, kaya kayo yung anak ko. Gana. Maralas po ito. Tungge na nukan magusa kayong pangane, hanggang na kayong bunso. At paneya ka nung mayayari ketang mikakasundu lasana. Ela sa mipate-pate. Uy, takanimpe ka panalangin na. Nyapin nga na, pota po nga ting mipapate kaya kami, agad ng sabyan, ya, kabudanyaran ko kay nga pong ginuyan. Nga na, pota paksabyanan nala. Tangkay kanita nung medyo matas pagya intention, agad na nintal na ning salo na, mayataki kaya kayo nga na, yakatuknang, mayataki ay mamo, ne po. Kaya palo nung manarti niya mo, tutuping mga mayataki. Pero ito yung panalangin na kano, itang pane, sasabihan na, mikakasundu lasana. Ela sabi pati-pati, lakos na pa naman, lalaki kengan. Pitu kami, ne po. Imagine nyo nung may pateyay nga dwaw at luke kami, rambol na kita kami, king mabilog mimbali. Pero lugod ni nga pong Ginoo, ala namang maralas
ating paminsan-minsan, pero naman mo maralas, ne po. Siguro pin, ikwanaking pangading imako. Kaluguran kong kapatid, doon mo naman yung panalangin na ning Ginoong Jesus, kening Ebanghelyo, tamalamu mo yung kabang lalakwanan nala, dahil alagad, kabang papuntane king ipa, manabilin niya, mga diya kay nga pong Ginoo. Again, not for himself, po para kaya, nunay para karening alagad na, misasan metong lasana. Nanin mo rin ang sabyan nita, nangari mo nung kabit tayo king panalangin, may kakasundula sana. Ela man may kinakilala rin, may iba't laking miyayaliwang lugar. Ela para pareho pa nga tao nga na. Pero sana pisan metungan mula king lagyo mo. May kakasundula sana, ela pipate-pate. Pota po nga tsing pa may kakasundot pa may sasan metong, ewari baluta mo gantang sabyan, mas masikan ing puwersa, mas matibe ing pamiyabe. Karalas tayo pong pangadiyan, unity ne po. Ing pisamban, albala ng misa, pangadita mo yung pamisan metong na ng Santa Iglesia Katolika. At malamot ne kasakit panikwanan, an ne kasakit ay achieve ne po. Kasi po, ing pamakisan metong at ne karakalan nyawaran. Bunan dili, yapin ing kekang kapakumbaban. Naikag yung mong makisan metong kaya. Tangalang higitan, alang lamangan, ali pwedeng pamakisan metong antikanyan. At itong may kisan metong ka, malamo mo yung sasabyan mo, regalo na kaningapong Ginoo kanako. At yako naman sana, magkapilit ko, na yako maging regalo na ako ni ngapong Ginoo keka. Kasi ting masakit eh. Puta rin nga liwa, regalo no ni ngapong Ginoo keka. Pero ika naman pala, dusupil ka, gusto. King kekang pamakiyutos karela, makananong mika pamisan metong. Nayikaman, maragula factor, maging kalam ka ni ngapong Ginoo karela. O yan yung masanting king pamisan metong. Pota pong ing kakulangan mo, agyukon kapmuan. At ing kakulangan ko naman, agyumo mo naman katmuan. Ing kamalyan mo, agyukong panupaya. Ing kamalyan ko, agyumo kong intindyan. O yan yung pamisan meto na medyo masakit yan talaga. Kailangan taming kasaupana ni ngapong Ginoo. Kaniti nga 19 na po ning Marso, kaya katamuyapin talaga aking parokya, ting pamagdebosyon kang San Jose. Atin tang pialimbawanan, atin tamong pwede nga pusan, San Jose may kisan metong king plano na ning Dios, king mitmong kapakumbaban. Sinuporta at minantabe king indong Birhen Maria, king pamiparagul king anak, at ya mismo ang ting ipa, pepakit ng malino, king kayang bie, ing ustong pamiparagul, king Ginoong Jesucristo. All of this, ing buong biyan ng San Jose, metong yapong pamakisan metong king Kaburiana, ning ipa. O yan po yung kikatang panalangin ngeni, panikwanan tamo sana muna, makisan metong king Kaburianing Diyos. At kaybat king mitmong kapakumbaban, mitmong pamanatindi, makisan metong tamo karing taong regalo na ni ngapong Ginoo kay katamo. At itamo king katatawlian, sana mayakit tamong regalo naman ng Diyos para karingaliwa. Amen. Talakad tapo. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin taking ipatang at subanwa, ami tubod king kayang anak, ing katang ari at mata sa saserdote, ami parangalan ka rin banwa. Papanatilya na pamurin ing kayang pangatao, banketa adala na katamong makirake, king kayang pangadiyos. Ngatangan pong manalangin, o mata sa saserdote, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O mata sa saserdote, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king iglesia ning Diyos, para lane ning Genius, kaya kalam ning banal Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. O mata sa saserdote, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin sablang opisyal ning gobyerno, para lane sa karela, ning Ginoong Jesus, ing Espiritu ning ustisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo. O mata sa saserdote,
pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin sablang sasamba king tunay Diyos, pisan meto nga no sa ning Espiritu, king lugod at pami kakapatad, ipanalangin taking Ginoo. O mata sa saserdote, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin kaladwaking purgatorio, kapamilataning kayang pamaytas, taryano sanang Kristo, king ligaya ning banwa, ipanalangin taking Ginoo. O mata sa saserdote, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Tanggapan na saning Diyos, sablang kapasalamatan tamo, yulino sana king kahiryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayaw na biye, ipanalangin tala king Ginoo. O mata sa saserdote, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngini po adwan tamo, in sarilitang kapagnasan. Hoy pamingat sa banwa, balo mo bilang ding pinili mo nga kayabe manggaman kapilan. Ding lagyo ring sablang ipanalangin mi, mayakit lasan aking libro ning biye, itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo ting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, tanggapan may tingayin na diyang pangmiking utos bu, mananunasan ng deting banal na misteryo aking kapamilatanda sa sambanda ka, idalasa sana, ing kaligtasan mo king kayang kaganapan, karing puso mi. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kekan Yat timurin, na yorem pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong Ginumi. King may bangon ng katawan malino ng pepakiting kayang sarili karing kayang alagad. At kingakakit da,
minukyat niya banwa, banking kayang pamaglukluk danemong wanan, apakiyagom na inke kaming pangataw king kayang kadiyosan, ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kingalang tuknang babya kapuryan keka, niyang amingan pupuri. Kingke kang ligaya, Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginuon wanya, nuan yung daratang, king lagyo ning Ginuon wanya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambun ning kekang espiritu ban para kekami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karing kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, iko nganat kananye, iting kanakong katawan, hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kwananyiti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karingdakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganakan, pangasublimong mebye, kay kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo. Amen. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o Ginoo ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan.
Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino yung kekeng Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ning pangasubling mye, lalo na puing metong karing kapatad ming pari, Father Jason. At ding sablang mayangon na biye amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria, induning Dios, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, baos tapo no makananakan tirong manalangin ng Ginoong Jesus. Ipami at banwa, mi samban yang lagyu mo. Datang ke kami, ingkayarian mo, mi pamintuan yung loob mo. Ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Ingkakanan mi King Aldo ibiemu ke kami King Aldo ngeni hati patawad mo ke kami, ding salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu kay pay saul king tuksu nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo.
Hemos sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, dunelawan ming kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekon timurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun wan laring mayaos king apuna ning kordero. Ginuwe ko matampang tanggap keko, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gakindiela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad mingat king karelang pibale-bale, na ime katanggap king banal na komunyon, abayan yu ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguranda ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E musanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kay kami, at me kamatena karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kay kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da, itiye makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango nabi. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami ning pamagbayong loob at kabanalan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. panalangin kang San Jose, Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuan na Birhen Maria, kaya kayong Diyos penibalaning anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na yung kapanaligana, kambe mo'y Kristo may katawan niyang tao, Nuan na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo yung metong kang ipa, at tayran mo kami, kindaklat ning biye, at Amen. ipanlwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo.
Hoy paming malugod, mananunasan ng impamakisulo mi king Eucharistia, pasulungan na biyemo kay kami, linisa na kami karing kay kasalanan, at gawa na kayong lalong karapat dapat kaniting banal a sakramento. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pasalamat tamo po kareng kaparokya tamo ken District 2 at siyempre ren kay katamong ever reliable choir ding family choir. Salamat po. Palakpakan tala po. Tumula ka, Reyna ning Banwa. Hallelujah. Hallelujah. Paulina, meging karapat dapat kang mibait ang tingging kasno. Hallelujah. Ipanalangin mo kay King Dios. Hallelujah. Magsaya ka't tumula o Birhen Maria. Hallelujah. Manalangin tamo. O Diyos, aking ulin impangasubli ng mebye ning ginuming Heso Kristo ang anak mo. Pigkalob mo pong pepatulan ning mabilo gayato. Apakirasan minamasanang nabangnan. Ing ligay ning biye alang kapupusan. King kapamilatan ning Birhen Maria nginduna. King uli na namang Heso Kristong ginumi. Amen. Ligaya king igpampon king anak ampon king banal na espiritu. Antimoy sa dyan ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alnangga, amen. Ligaya king igpa king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa dyan ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alnangga, amen. Ligaya king igpa ampon king anak ampon king banal na espiritu. Antimoy sa dyan ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alnangga, amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timorin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kay kong familia, kilagyo ning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat King Dios. Maya pa sisilim po kay kongan,